Ministériu Koordenadór Asuntu Ekonómikus hala'o workshop ho parseirus dezenvolvimentu Banku Mundiál no USAID kona-ba projetu turizmu ba ema hotu, hodi hato'o rezultadu avaliasaun demanda turístika husi perspetiva turista doméstika no rai-liur, inklui potensialidade produtu turístika ne'ebé Timor-Leste iha atu oferese. Atividade workshop ne'e hala'o iha Timor Plaza, Kinta ne'e. Ministru Koordenadór Asuntu Ekonomia, Joaquim Amaral dehan, rezultadu avaliasaun ne'e sei partilla ho ministériu relevante sira, nune'e sira bele iha baze de dadus no entende didi'ak alvu ba merkadu turístika Timor-Leste nian. Parte importante mak presiza dezenvolve produtu potensiál sira, bazeia ba potensialidade demanda no tuir produtu turístiku ne'ebé vizitante sira hakarak. Iha fatin hanesan, Koordenadora Ministériu Asuntu Ekonomia, Aguida Isaura dehan, workshop ne'e importante tanba bele halo avaliasaun demanda turístika ne'ebé parseiru sira halo ona. Nia mós afirma liután katak atu rekupera ekonomia iha rai-laran, setór turizmu hanesan parte ida ne'ebé presiza dezenvolve ho di'ak. Nune'e mós Diretór Jerál SEFOPE, Paulo Alves hateten, haree ba taxa númeru dezempregu iha rai-laran sa'e, tanba ne'e setór turizmu iha tendénsia boot atu kria servisu ba joven sira. SEFOPE sei kria formasaun ba joven sira hodi envolve an iha setór turizmu rai-laran. Madalena Horta, STL News.